Hai guys, aku hari ini mau membahas tentang salah satu kadal yang ada di sini. Ini isinya kadal ya, tapi memang dia tidak terlihat. Nanti kita akan buka akan lihat kira-kira kadal apa yang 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 menghuni uh, jenis terrarium mini ini <guluh> ya. Kalau kalian penasaran tonton terus videonya sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tadi lupa salamnya, jadi nggak apa-apa salamnya sekarang. Oke, jadi sekarang aku akan buka jenis terrarium ini. Ini terrarium ala-ala ala-ala sumiku. Sumiku baru bikin terrarium tadi. Jadi kita langsung aja uh, lihat kira-kira hewan apa yang menghuni di terrarium ini, ya. Oke, kita minta tolong pegangin dulu. Aku akan buka jenis terrarium ala-ala sumiku ini ke oh, bawah. Jangan dulu bawah, atas lagi. Nah, udah. nah, ini tuh sebenarnya Gex Gexnya harusnya begini, tapi kita buat jadi seperti ini, ya, jadi landscape. Jadi kita buka dulu. Ini kacanya memang sudah agak, uh, ininya sudah hilang, sudah retak. Kita buka, kira-kira terrarium, eh, jenis kadal. Oh, uh, oh, uh, jenis kadal apa yang menghuni terrarium yang sangat lembab ini? Belum lembab, nanti kita siram dulu, oke? Okay? cih Nah, sekarang aku mau siramin dulu. Ini terariumnya kebetulan sudah ada ya, sudah aku masukkan support Dan juga <coughs> spring tile. Mohon maaf, maaf, aku sedang tidak enak badan, guys. Udah akan saja mudah-mudahan sehat, ya. Oke, okay. cici, jangan masuk ke dalam, cici. Cici. Ci oke itu ada salah satu hewan peliharaanku namanya Cici nanti kita buat videonya tentang Cici Cici si ih dia ke dalam oh, Ambil ke dalam dia oke kita siram dulu uh Hmm, oh, biar dia keluar siapa tahu dengan disiram siram dia akan keluar sudah ya seperti ini ya itu saja siramnya nah sekarang Aku akan cari dulu nih kira-kira hewannya ada nggak di sini ya. Ayo eh, mendekat-mendekat. Kira-kira hewannya ada tidak ya? Oh. Uh, oh, uh, soalnya hewan. Nah, ada muncul. Soalnya hewannya tuh uh, dia tuh suka banget mengubur diri ya atau sembunyi di balik-balik pohon ataupun tanah-tanah uh, yang ada di sini. Jadi tidak bisa kita menyimpulkan dia lagi ada di mana. Nah, kebetulan Tuh, oh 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 oh, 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 oh Jangan sampai keluar Nah, itu hewannya Nama hewannya adalah Kadal ekor biru Kadal ekor biru ini Dikenal dengan nama Blue Tailed Skink Nih ya, nih Ekornya nih, kelihatan nih Kalau aku buka nanti dia lepas lagi ya Udah, pokoknya lihat aja sama kalian Itu juga dilepas, shh, Tuh. Blue Tide King atau dalam bahasa Inggris dengan sebutan nama ilmiah Paurus egeriae Mereka terkenal dengan ciri khas ekornya yang berwarna biru Tuh, tuh, dia keluar tuh Ekornya yang berwarna biru Cerah yang sangat memukau Serta sifat-sifat unik yang membuat mereka menjadi hewan peliharaan yang sangat menarik nah, makanya aku tertarik banget meliharanya ini oke okay. nah kadal ekor biru ini biasanya ditemukan di wilayah Asia Tenggara khususnya di negara-negara seperti Indonesia Malaysia dan juga mereka ini adalah salah satu uh, anggota keluarga Skin Sidae oke okay. dia mana kayak hewannya nah ini dia hewannya tuh uh, uh loncat loncat jangan sampai dia keluar ya guys dia memang suka, memang suka sembunyi-sembunyi gitu kalau keluar pun paling cuma berjemur di atas pohon itu. Nah, untuk kadal ekor biru ini adalah eh, hewan pemakan serangga sama kayak apa eh, kadal tree itu tadi ya. membutuh membutuh minum nih artisnya. Oke. Okay. Nah, itu hewan pemakan serangga nih kalau kalau bisa kalau biasanya di alam liar biasanya dia makan ulat terus juga e, mungkin hewan-hewan kecil di atas pohon ya bukan hewan-hewan kecil di atas pohon serangga kemudian juga bisa dia makan buah-buahan tumbuhan dan dan juga tumbuhan ya itu makanannya dia kalau aku sih biasanya ngasih kalau ada jangkrik kebetulan rumah kita di belakangnya agak e, ada masih rawa-rawa gitu ya jadi jangkriknya suka masuk ke dalam rumah walaupun satu dua Nah, jangkriknya mas kita masukkan ke sini. Nah, eh, sambil kita pinggir-pinggir dulu daunnya ya, karena takutnya kalian mau lihat si jenis hewannya tadi. Ini dia hewannya. Hewannya sebenarnya kecil. Oh iya, eh, untuk unboxingnya atau kalian mau tahu sih kira-kira dapat hewan itu dari mana ya? Bisa didapat dari mana ya? Kemarin kita sudah unboxing ya, jadi kalau kalian mau nonton unboxingnya boleh tonton di video aku sebelumnya. Terus juga kalau tidak salah sebelum ini apa nanti akan kita uploadnya ya? Aku lupa, pokoknya nguploadnya Apa udah di-upload? Di pokoknya ini, kan aku belinya sepasang, terus dia itu, uh, kita tidak tahu ya, kalau dia tuh ternyata sudah besar dan alhamdulillah kemarin pas dilihat mereka ternyata sudah bertelur. Nah, nanti kita akan cek telurnya bagaimana kondisi telurnya tapi di video yang akan datang. Okay? Nah, kemudian uh, jenis kadal ini, Ih, si cici lagi minum jenis kadal ini sangat memerlukan diet untuk kesehatan mereka ya dimana e, untuk memastikan badannya itu tetap seperti ini atau mungkin tidak membesar gitu ya jadi mereka membutuhkan dietnya. Nah ketika dipelihara sama kita nih sebagai pemelihara pe, oh, pemelihara sebagai yang hobi reptil kalau dipelihara biasanya penting untuk menyediakan kandang yang sesuai. Nah kandangnya ini harus lembab serta jangan lupa berikan apa namanya? ranting-ranting e, pohon untuk mereka ber berapa untuk mereka nongkrong di atas pohon. <gif> Kemudian ada daun-daunnya pokoknya selayaknya mereka di di alam liar gitu ya. Dan juga jangan lupa e, kandangnya tuh harus agak lembab begitu intinya. Nah, kalau misalnya aku sih belum pernah melihara tapi ini menurut yang aku baca-baca ya. Tapi kalau kalian mungkin ada yang pernah melihara bolehlah komen di bawah berbagi sharing sama aku. Atau boleh DM kita gitu. Udah pernah. Ya, intinya begitu. Kita oh iya, mungkin kalian pernah lihat sebenarnya waktu itu aku pernah punya juga tapi nya aku belum tahu nih cara yang tepat gitu untuk meliharanya makanya kayak dibiarkan gitu saja gitu. Ya udah melihara ngasih makan gitu. Nah, kalau ini kan kita mau coba dim dulu, dim dulu ada shooting, ya diam dulu. Oke. Kalau ada yang pernah nonton video aku sama burung-burungnya itu, kalau kalian mau lihat boleh lihatlah di video-video aku sebelumnya. <tuh> nah, intinya seperti itu ya untuk um, mengenal kadal-kadal yang, oh, us jangan keluar, jangan keluar, tidak tidak untuk keluar. Keluar nanti susah aku nangkapnya, us di us, dalam us, situ saja. Ah. Nah, biasanya kalau aku tutup pun dia tetap sembunyi di situ tuh. Tuh, begitulah dia intinya begitu ya teman-teman kalau misalnya ada, ada pertanyaan seputar kadal ini bolehlah kalian uh, tanyakan di bawah nah ini dia hey mau cici cici ini peliharaan baru aku namanya cici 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 cici, cici. nanti kita bahas ya di video uh, yang akan datang tentang si cici ini dah kemang lagi karena video ini sudah aku uh, video ini Uh, untuk video tentang kadal ekor biru ini mungkin sudah cukup ya Nanti kalau misalnya ada pertanyaan lebih uh, jelas lagi boleh kalian komen-komen bawah Terima kasih telah menonton video kita uh, Jangan lupa follow akun sosial media kita yang lainnya Sampai ketemu di video kita yang akan datang See you, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh